Pemirsa, pada Redité Pon Julungwangi purnamaning sasi kedasa. Karya pujawali ngusaba kedasa Isaka 1943 di Pura Ulun Danu Batur, Désa Adat Batur, Kecamatan Kintamani, Bangli, berlangsung seperti biasa. Namun, karena masih dalam situasi pandemi COVID-19, segala rangkaian prosesi tetap mengacu pada protokol kesehatan atau prokes COVID-19. Pada Purnama Kedasa 28 Maret 2021 digelar puncak karya pujawali ngusaba kedasa di Pura Ulun Danu Batur. Ida Batara nyejer selama 13 hari. Dudonan karya dimulai dari nancep rompok pada 13 Maret lalu yang dilanjutkan dengan nancep sunari, nunas tirta, dan mapapada. Pada puncak wali digelar upacara mapapada agung yang digelar secara ngubeng, serta Ida Batara Batari katurang pujawali di tengahing dalu. Selama Ida Batara nyejer, dihaturkan bakti panganyar oleh sembilan kabupaten kota di Bali. Masing-masing kabupaten bergantian menghaturkan bakti penganyar. Bagi masyarakat yang akan bersembahyang, diperbolehkan dengan catatan tetap mematuhi protokol kesehatan. Tidak hanya itu, desa adat membatasi pemedek ketika masuk ke area utama jeroan. Satu sesi persembahyangan diikuti 180 orang sampai 200 orang. Jika dalam kondisi normal, utama mandala bisa menampung 700 sampai 800 orang. Guna memastikan pelaksanaan upacara maupun protokol kesehatan berjalan dengan baik, ratusan pecalang disiapkan yang akan dibagi shift 25 sampai 30 orang per hari, serta didukung pengamanan dari Polres Bangli dan Kodim 162. Pangemong Pura Ulun Danu Batur Jero Gedé Duuran mengatakan, bagi masyarakat yang hendak menghaturkan bakti agar selalu menerapkan protokol kesehatan dengan baik, karena dengan kerja sama yang baik dari seluruh pihak, karya ini dapat berjalan dengan baik. Ida Betari katuran tumedun napak pertiwi, kalanturang raris Ida kairing ngamargiang pepada agung. Nah, punika tetujuannyané wantah nunas icayang sajeroning Ida nyantenang pacang katuran puja wali. Dumugi malarapan Ida katuran kadi mangkin iriki ring Pura Ulun Danu Batur, sida jagat rauh sadagingnyané mangda sida rahayu rahajeng jagat Bali Dwipa duwé. Harapan titiang ring sajeroning nangkil durusang puniki prokes duéné, imbauan saking prokes ngiring sareng-sareng margiang. Tetujuannyané wantah nunas icang angga sareng sami mangda sida rahayu rahajeng. Asiki nganggén masker, cuci tangan, jaga jarak. Yéning penangkilan titiang ngaturin galah durusang rauh kadi sapunika. Dengan digelarnya Pujawali ini diharapkan masyarakat Bali mendapatkan keselamatan dan kerahayuan. Masyarakat agar tetap mengikuti prokes yang baik karena dengan kerja sama yang baik wabah pandemi ini bisa berlalu sehingga perekonomian Bali bisa kembali pulih. Ratna, Bali TV.